Kakwa-gi mafam amatada Maram Chadana Central Security Force Thamba Yaroi Haina Erang Houkhre Singjamei Police Station yauna tongan mafam kayada camp hangduna leinaba lakhiba CRPF ke kangbu Meira paibi singna halhankhre Erang leitaba mafamda ahenba Central Security Force thazilakpagi maram karino haina mari leinaba singda wahang hanglakli hiramasigi matangda paudamama Manipur की हौजिक ओरिबा फिबम असी लाक्षनबा तोंगान मफम यांखै मंगागी मथक्ता अहेनबा सिक्योरिटी फोर्स थमनबा थौरांग तौरी हाइना वर्क्स मिनिस्टर गोविंदास कोंथौजमना फोंदोखरबा मतुंग ngasi Kakwa-Da leiba Singjamei Police Station da CRPF की कांगबु अमा मखोइना leiba चंगदबा पोटचै कया पुदुना लाखी CRPF की गाड़ी सिंह पुलिस स्टेशन असिदा थौजन खिबा उहौबा मेरा पाइबी सिंहना इलेक्ट्रिक पोस्ट खिंगदुना कवागे कोइबदा leiba मेरा पाइबी सिंह कौथोखी लोइना सिंgjamei पुलिस स्टेशन दा थोमजिनदुना CRPF सिंह अदु leiba Yaroi Haina Erang Houkhre Tungda police ki maike digishu CRPF ki kangbu lakliba si tungan ba thokaningda thodok thokpada police ki mateng pangna ba lakpani station asida personal contract haktamak leigedabani haiba wafam thamlaki haina Meira paibi singna fongdokna rakhi adubu police na hari ba wafam adu maram chade Erang leitaba mafamda karigidamak CRPF sing thamgadoribino haina police station adu ki gate ta lengdana leikhi tungda CRPF ki kangbu adu police station lagi mokoi gari sing adu Maram Akoi beda leiba nupi Meira paibi singna CRPF ki matausi yaning dadana akoi na ngasi police station dagi moise ngasi Kakwa-Da lakne na gari manga tara lakpada akoi na ngamdana tankhe adu matung dasu ngasi dagi nate amok khana India government na kari maram ki CRPF thajala Erang leitaba mafamda leiba mafamda di thajan ge haidraga kari maram ki Erang leitaba masi khudingi Manipur ki mafam Kakwa-Da Moigi arthado akoi khangi moibu akoi na pokpani moina ngasi achawa sang oirachu mama oibi akoi na moibu pokpani akoi gi budhi laksing ge ana moibu chaungna ba yolakpani aduna akoi dagi moina namba sunga yaroi mama akoi leiringai da kana gumba amatana fail tawba yaroi Meira paibi singna hangliba wahang makoina thanggatliba wafam masi maruina Erang sungai leitaba mafam da karigidamakta Central Security Forces sing thamgadoribno wafam masine wafam masimak hangbada chapsaba duga maram chaba wafam modi ori masigi paukhumsu malireba singna athu matamda miyamda khangan bagi tangai fadabale SKTV news ki damak Premchan Kakwa